April 2000 যে জিনিস নেওয়া হচ্ছে, যারা বিক্রি করছে, তাদেরকে আমি হুঁশিয়ার দিতে চাই। এই যে যারা এই যে সিরিঞ্জের যে injection, jon, aroni bisingo HIV, AIDS rog manjakha je injection ni madhyome. Je test khaimani 487 jon. Bishes khlaiwi cherai 16-17 bosorni cherai rokni simi borok, mane a boyosni cherai no maximum nukjago, hwnkhe aboni pore twrwk twrwk kasate kasate borok, chwng amo hai khub kom nugo. Tamo hwnkhe 15 bosor to 30 bosorni bisingo amo hai use khainai kwbangma nukjago. Aboni bagwi chwng puila swkang chini guardian thik ma tongnai, guardian ni sathe sathe parani lukurok tei amchaini lukurok, area ni luku, je borok rok tongnai bono jotono milogwi ma kasunai, hwnkhe se chwng a jinisno je o drugs hamya khaimani, phalnai ba chanaino kasui mannai jotono thansa khai samung khlaikha hwnkhe se abono bondo khaimani. Abo yasa chwng ba chini police proshasonni madhyome je sudu chwngno khlai mannai ba borokno khai mannai hwnkhe abo a samung kebo mwthang maya. আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমরা প্রথমেই বলছি, ত্রিপুরাতে ড্রাগসের একটা প্রবল একটা নেটওয়ার্ক চলে এসছে। সেই হিসাবে বিশ্রামগঞ্জের প্রতিটি আনাচে কানাচে আজকে ছেলেমেয়েরা ড্রাগস নিচ্ছে। অকালে অনেক ছেলে মেয়ে ঝরে পড়ছে। আমরা দেখতে পেরেছি আমাদের এলাকাতে। April to May মাসে যে HIV ধরা পড়েছে ইনজেকশন মাধ্যমে, যারা ইনজেকশন নেওয়া হয়েছে তাদের মাধ্যমে যে HIV positive ধরা পড়েছে, আমি এই রিপোর্টও পেশ করব। April to May 2 মাস, 2 মাসের মধ্যে HIV test করা হয়েছিল 19,693 জন। এই 19,693 জনের মধ্যে HIV syringe বা ইনজেকশনের মাধ্যমে HIV positive বা এইডস রোগ পজিটিভ ধরা পড়েছেন 112 জন। তাহলে এই যে HIV ধরা পড়েছে, তাদের পরিবার, তাদের বংশধর কি হবে? আমরা জানি HIV যে ইনজেকশন মাধ্যমে শুধু হয় না, যারা সেলুন দোকানে শেভ করতে গেলেও ওই যে HIV positive যারা হয়েছে, ওনাদের থেকে ভালো মানুষ, ভালো মানুষের মধ্যে HIV AIDS রোগ পজিটিভ হতে পারে, কারণ আমরা জানি। Tanai rokno mwthaknani bagwi hinwi kaisa motha khaka, a mothani president ba angno. Hinkhe oboni bagwi ang kok sanani muchungo, ang khoroksa bupha wngwi ang kok sanai, ani kokno norok bujinai, karon jara bujiya rok bujinani chesta nadi. Ang khoroksa bupha wngwi ani bwsano ang bwswk jora khe hamjak, abo jara bupha wngnai borokno sio. Karon ani bwsa masa jodi beraui thangkha hwnkhe tamo wngnai, abo jara bupha wngnai rok borok sio, jara buma wngnai rok borok sio. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok norok jotono ang khulumo, yak bai yak romlaiwi chwng bahai khe buphani tongmung tongnai, chwng bahai khe bwsani tongmung, bwsa bahai khe tongnai, omono twiwi alochonani madhyome salaimani bisingtwi chwng abono mwthaknani bagwi tei discipline no romwi narwknani bagwi chwng tini oro poto soba khaio. O poto sobao je bazar ro phalnai tei painai, thangnai, himnai, jotono uansugwi, babiwi, khao chongwi chwng o samungno tarwnani nangnai. Tamni hwnkhe kok simi kotor kotor sama bai wngya, kok bai samung bai bebakno jagao sogwinani nangnai. Haikhe se obono chwng santi sompotti chwng mwthangwi tongwi mannai. Bukhuk bai simi sao chwng santi sompotti বাঁচাইয়া রাখার জন্য বহুত কথা বলেছে, কিন্তু কাজের ক্ষেত্রে কোনো কিছু নেই। Aboni bagwi chwng sudu hamjago, thansa chwng jotono wngna nangnai hinwi chwng bwkha bai simi se sao. Phiyaba samungo hwnkhe chwng kwrwi, hachal hachal, ichha khaikha hwnkhe chwng omono khai manya, kunu kwrwi khai mano jothesto. Abo wngkha hamjakmani bisingtwi. Aboni bagwi tini oro hamjakmani bisingtwi chwng toro o drugs phalnairokno mwthaknani bagwi chwng tini oro committee gothon khaikha. Aboni bagwi ang jottoni thanino yakung bai yak romwi ang nwng thani ang sanani naio, norok jotono yak bai yak Romlaidi, kok bai kok jora rwlaidi, wansokdi takhuk tai bukhurok, sara Tripura ha gwnangwi jara bwsa kwmajaknai rok. Tini ani phone chwng sara Tripura ni chwng obono mwthaknani bagwi chwng decision nanani nangnai. Abo sudu ang simi maya, chwng oro o Bisramganj ni simi maya, sara Tripura ni jara bwsa kwmajaknai rok, jara bwsa phegwi kwlai tongnai rok, oborok jotono jogajogni madhyome chwng bono mwthaknani bagwi chwng chesta nana nangnai. Takhuk tai bukhurok wansuknani nangnai, chwng bupha tamo wngnani nangkha, tini bupha khoroksa bwsano bwswk asa ala jotona khainai, ador jotona khainai, bwswk jora kuchugo tisawi, bwswk khe khalainani muchung bwsano, aro jara bupha wngnani jotono saimano. Kaisani bwsano kaisa sak nangya, tai kaisani bwsano tai kaisa sak nangya. Abo hai rokno chwng swkama khibi jide, chwng hamjakmani kwrwngsao tubunani bagwi chwng wansuknani nangsinai takhuk tai bukhurok. Suda ang drugs onek je gwnang wngnani bagwi chwng wansugo, kintu abo jaga sogwi mani glak. Aboni bagwi chwng sotro koro, srai srai, jara drugs phalwi tongnai rok, tini ni simi jodi mwthakya hwnkhe o Bisramganj under ni bini bahut bipod phainai, a bipod kebo rokhogwi narwk man glak. Aboni bagwi chwng tini o je program khaimani obo, obo sara Tripura gwnangwi, sudu sara Tripura ya, sara world gwnangwi tisajagwi thanai, abono chwng hamjakmani bisingtwi. O hamjakmani romwi narwknani hwnkhe chwng bupha wngwi nai, buphani tongmung tongnani nangnai, bwsa wngwi nai, bwsani tongmung tongnani nangnai. Haiya hwnkhe chwng tini dino rokhogwi man glak takhuk tai bukhurok. Sudu drugs simi ya, chwng bazar buzar o kwbangma jagano phekjak manwino nungwi nai lama kothai kathai kwlaiwi tong tongo. Abono bo proshasonni dik diya twi nojor rwui jate phekjaknai manwi o bazar buzar o phalwi ba phegwi kwlai tongya twi khwlainai chwng mwthangwi narwknani bagwi. Aro jara bazar committee ni bazar secretary tai bazar president tai onno sodosyo twinai chwng abono wansugwi kwrak bebosta mananai. Kwrak bebosta naiya hwnkhe chini somaj tai tonglak. Oro tini wansa Tiprasa hwnwi kunu dino tonglak. Kintu borok hwnkhe borok jotono borok. Jati jotono jati. O jati chwng o jaga kunu jati bedabed kwrwi chwng jotono borok. Jotono manush, manush hwnkhe hus wngna nangnai, hus kwrwi hwnkhe bo manush wngwi maya. Aboni bagwi ang koinani muchungo, twma wansa, twma Tiprasa, tini o tablet phalmano mwthaknani bagwi jotono bachanani nangnai. O jagao chwng tini tablet phalwi gwnang wngnani bagwi wansukha hwnkhe chini somaj pura dongso wngwi thanai. Abo sudu obo wansa simi dongso wnglak, Tiprasa simi dongso wnglak, o Bisramganj o tini naithotok tongthotok khlaiwi bazar hati wng phaimani, o bazar hati wng phaimani tonglak. Tamni hwnkhe sudu obo Bisramganj simi ya, sara Tripura no omo hai khe mwnangma habwi thanai. Aboni bagwi takhuk tai bukhurok chwng obono taratari bebosta nanani chesta khaidi, taratari jogajog nangwi nai, chwng yak bai yak bwlwi obono mwthaknani bagwi wansukdi, jara bwsa kwmajago, bwsa khoroksa khoroknwi se tongo tabuk chini. Nukhung kaham khainani bagwi sorkari prosason dik diya bo chwngno saklai rwo, bwsa kwbang.